tlhaloganya botoka gore ha re bua ka barolong bo Mariba bo Letlhogile ba ga Tau le Tlou ra bo re bua ka bomang rangwane le dula mo Ganyesa mo go bo le iphitlhela le le mo Ganyesa le gorogile jang fa ke a lebogama re tlhoela ga re le ko bo Afrika bogare kwa yaanong ka bogologolo go tsamaya no go sena maparego no go tsamaya gongwe le gongwe ga go bonang gona le phodiso gone go hudugelwa gone ra ba ratla go eletsa re le gorogile ko bokgalagadi le gone ko kgalagadi ga ra ka ra dula ne ra nna ra tswelela ntse re anama jalo mo e leng gore go kile ga nna le dintwa bogologolo tse di phatlhalatsa merafe e harologaneng yaanong bangwe ne ba phatlhalala ba ya ko Bothabantsho bangwe ba ne ba phatlhalala ba go runya ko bo Madibogo bangwe ba phatlhalala ba go runya ko bo Maikeng yaanong ba ba ka kwano ba phatlhalala ko Morokweng bangwe ba ko Tshidilamolong ntse le barolong bangwe ba ko Pizza ko Makgobistad jaaka o le Makgobi o nepile yaanong ha ntse ba tsweletse jalo ba nna lobakanyana mo Morokweng ba le mo tlase ga Kgosi Mohamogwa bea o ka bontetla o ka bikere ke ba kapela ha moragonyana pele ba tla go tsena ha Morokweng barolong ba gona le bone ba o lo ba etetseng ba ga Mariba ba ba tswa mo go Ratlou ke bone bana ba ntlha mo bogosi jwa Morolong ba latelwa ke Boratshedi ba ba Maikeng ba ga Kgosi Montshiwa ba boraro ke ba ba ko Thabantsho ba ga Kgosi Moroka ke bo Seleka bao ba bohelo ba ko Bodibe ba bangwe ba mo Lotlhakane o heditse ke ba Rapulane ba ba mo Bodibe ba mo tlase ga Kgosi Matlaba e bena ba bangwe ba Rapulane ba ba mo Lotlhakane ba mo tlase ga Kgosi Seatlholo yaanong ba ntse jalo ba bidiwa jalo ka maina a dikgotla tsa bone ba mo gae mo ba bidiwa bo Tlou le Tau Tlou le Tau tse di a kopana kae kgosi yaka ke batla go itse sentle kgang e le ne ke bolela le ba dira mo ga sa le go dirisa mo Tlou le Tau phologolo tse pedi tse di a kopana kae bana ba ke ba ga Kgosi Tau Kgosi kgolo ya Morolong ke Tau ngwana wa ntlha wa ga Tau ke Ratlou Ratlou sala morago ke Tshidi Tshidi o sala morago ke Seleka Seleka o sala morago ke Rapulane mantsi ya yaanong leina le la Tlou le Tau le tswa mo go Ratlou Tau le tswa mo go motlhodi wa bone barolong ba bane ba ntse ke ba bala le anae Tholo rotlhela ka lotlhe fela ha go ka bone jwa ke ba bo botlhe ba bana rotlhe re ana Tau Tholo ke ra re ana Tholo tshwarelo rotlhe re ana Tholo
Ke go tlile ga ntse o bua fa o tlhalosa ka phulo gore la be le tsamaya wa itse go gareng ga dilo tse dingwe ntse le halala yana kgosi ya ka phulo le yona fo di kae leruo le kae ya go a jewa batho loruo lo sa le gone tumelotso ya loruo ke leuba le le tlhasetseng dipula tse di sa nentse yaanong lo a o tsela lo a o tsaotsa ga lo pholo lo tshwana le malobeng iya difane tse leng gore di tlwaelegile ka kwano mo Ganyesa ha re itse gore ha re ya go Ganyesa re fitlhela difane